Kepala kuda, kepala kuda. Di sini nih keramat ya, soalnya kita udah pernah hampir di stopin di sini guys. Ada polisi nggak? Kalau nggak ada kamera aman, ada kamera aman, bos, aman bosku. Iya. Sayang, please ya, buka pelukan aku. Aku nggak mau kehilangan kamu ya. Kamu cuma yang di posisi aku, yang di hati aku. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kucing apakah aku?